Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billah. Allahumma alimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Para jemaah muslimin muslimat mata Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah malam ini kita sambung lagi, yaitu kata hikmah yang berikut. Yang lepas menyebutkan tentang matalil anwar al-qulub wal asrar, tempat terbitnya cahaya-cahaya nur, itulah hati dan roh, asrar. Jadi dua tiga kata hikmah ini berhubung dengan nur, cahaya. Dan malam ini sambungannya nurun mustawda'un fil qulub madaduhu minan nurul warid min khazainil ghuyub. Nur atau cahaya yang tersimpan dalam hati itu, dalam hati seseorang, khususnya orang yang beriman. Nur yang dimaksud itulah nurul iman, nurul yakin, nur keyakinan itu, keyakinan yang diumpamakan sebagai nur, itu juga iman. Nurul iman, nurul yakin, nur ma'rifah, pengenalan itu yang tersimpan dalam hati itu, mustawda'un fil qulub, langsung datang dari madaduhu, sumbernya, madadnya dari nur yang datang langsung dari perpandaan yang gaib. Yang dimaksud adalah dengan sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Nur daripada sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala yang ditajallikan ke dalam hati orang-orang yang beriman itu. Tentang nur ini, tentang cahaya ini, sebenarnya banyak ayat Al-Quran dan hadis yang menyebutkan tentang itu. Dan bagaimana kita sangat memerlukan nur, cahaya ini, untuk melihat. Sebagaimana mata zahir juga memerlukan cahaya untuk melihat. Kalau tidak, tak nampak. Kalau tak ada cahaya, ada mata saja tapi tak ada nur, takkan nampak. Cahaya lampu, cahaya matahari dan sebagainya. Maka begitu juga dengan mata hati, atau disebut mata batin, basirah. Bahasa Arab disebut ainul basirah. Kalau yang ini ainul basirah, di lain sikit sebutannya. Basirah, panjang ba. Yang itu mata zahir, mata kepala. Yang dalam disebut ainul basirah, sad dia bagi bawah panjang, basirah. Yang itu mata hati. Dua-duanya memerlukan cahaya. Dan hakikatnya sumber cahaya itu Allah Subhanahu wa taala. Allahu nurus samawati wal ard. Bagaimana disebut dalam surah An-Nur ayat 35. Allahu nurus samawati wal ard. Allah lah cahaya langit dan bumi. Cahaya itu macam-macam tafsirannya, nurus samawati wal ard itu, ya. Antaranya Allah lah yang munawwir, yang memberi cahaya kepada langit dan bumi. Dalam arti kata menjadikan dia, mewujudkan. Kerana al-kaunu zulmah, kata Allah dalam apa yang dulu kalau ingat, al-kaunu zulmah, alam ini kegelapan. Maksudnya kegelapan, dia tak ada asalnya. Jadi benda tak ada ni gelap lah. Fa'anarahu, lalu diberi cahaya, diwujudkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah nurus samawati wal ard.
sumbernya Allah. Atau di kalangan mufassirin menyebutkan nurus samawati hadi ahli samawati wal ard, Allah lah yang memberi petunjuk pada ahli langit dan bumi. Kalau tak ada cahaya, maka kita akan dalam kegelapan. Tak nampak. Maksud saya cahaya yang batin itu, nur yang batin itu, yang sumbernya pada Allah. Kalau tak ada, maka yang itulah yang kita lihat. Yang itulah yang kita lihat penentangan terhadap agama Allah sebagai karena gelap. Sebagaimana firman Allah juga dalam surah An-Nur juga ayat 40, itu bandingan tentang orang yang tak ada nur, yang tak ada cahaya. Au kazulumatin fi bahrin lujjiyyin yaghshaw mawjun min fawqihi sahab zulumatun ba'daha fawqa ba'd idza akhraja yadahu lam yakad yaraha. Ayat 40 itu. Wa man lam yaj'alillahu lahu nura fama lahu min nur. Bandingan orang-orang yang kufur, yang tak ada iman, nur iman tak ada, orang-orang yang munafik, Allah kata kazulumatin fi bahrin lujjij, seperti kegelapan dalam lautan yang gelap itu, yang gelap gelita, yang diliputi oleh yaghshahu mawjun, kegelapan laut itu, yaghshahu mawjun min fawqihi mawj, yang diliputi oleh ombak, yang di atasnya ombak. Ini ombak ni dia bukan bawa, dia yang di bawah pada ombak dalam laut tu. Dia ombak ni ada berlapis-lapis. Itu contoh kegelapan. Ayat ini antara sebab seorang profesor Jerman, tak silap saya, yang dia pakar dalam lautan, bab laut ni, dia tanya orang Islam, saya lupa nama profesor tu. Dia tanya orang Islam, dia kata, Muhammad ni dia duduk di mana? Dia ni pakar ke dengan laut? Jadi orang Islam jawab, tak, dia duduk padang pasir. Dia tak apa tahu tentang laut. Artinya bukanlah apa ni. Tapi dia kata Al-Quran surah Nur ayat 40 ni, orang yang pakar tentang laut dia tahu. Jadi kalau begitu, artinya jelas bahawa Al-Quran ini bukan dari dia, dari Allah Subhanahu, daripada pencipta. Nah, kalau tidak silap dia masuk Islam selepas itu karena ayat ini. Jadi laut tu rupanya berlapis-lapis ombak dia. Tapi ayat ini nak menggambarkan tentang kegelapan yang ada dalam hati orang yang tidak ada nur itu. Min fawqihi sahabat, ombak-ombak dan atasnya pula ada awan, menambahkan kegelapan itu. Zulumatun ba'daha fawqa ba'd, kegelapan demi kegelapan, artinya berlapis-lapis. Idza akhraja yadahu lam yakad yara, kalau dia mengeluarkan tangannya hampir dia tidak boleh melihat tangannya sendiri karena kegelapan itu. Jadi ayat itu membandingkan tentang sebab ayat sebelum itu juga menceritakan tentang orang yang tidak ada cahaya, nur. Lalu Allah akhiri ayat itu, wa man lam yaj'alillahu lahu nura fama lahu min nur. Barang siapa yang Allah tidak jadikan baginya nur, na'udzubillah min syalik, fama lahu min nur, dia tidak akan ada cahaya. Jadi sebab itu disebutkan itu madaduhu min nuril warid,
min khazainil ghuyub. Sumbernya cahaya ini daripada Allah Subhanahu wa taala, daripada perbandaraan yang gaib, dimaksudkan daripada zat Allah, sifat-sifat kesempurnaan Allah Subhanahu wa taala yang mempunyai nur. Dari situlah sumbernya cahaya yang masuk ke dalam hati, khususnya orang-orang yang beriman itu. Dalam surah Al-An'am, dalam surah Al-An'am juga ada disebutkan tentang cahaya ini. Al-An'am 125 ayat 125 itu ada menyebutkan tentang cahaya. Firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa man yuridillah an yahdiyahu yashrah sadrahu lil Islam. Wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayiqan harajan ka'annama yas'adu bis sama'. Kadzalika ja'alallahu rijsana alladziina la yu'minun." Dalam ayat itu tak sebutlah secara langsung, tapi dalam tafsiran ayat ini ditafsirkan oleh Rasulullah SAW sendiri, yang disebut oleh Ibnu Katsir misalnya. Maksud ayat itu, faman yuridillahu bihi wa man yuridillahu an yahdiyahu, barang siapa yang Allah nak beri petunjuk pada dia, yashrah sadrahu lil Islam, barang siapa Allah nak beri petunjuk pada dia, maka Allah akan lapangkan dadanya terhadap Islam. Seronok dengan Islam, dengan agama Islam ini, dengan ajaran Islam, dia berlapang dada. Itu jika Allah menghendaki kebaikan pada seseorang, maka dilapangkan dadanya terhadap Islam, agama Allah Subhanahu wa taala. Yang menarik iaitu sabda Rasulullah SAW, wa su'ila Nabi, sebagaimana disebut Ibnu Katsir dalam tafsirnya, wa su'ila Nabi sallallahu alaihi wasallam an hadhil ayah, ditanya Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang ayat ini. Itu ayat suratul An'am 125 itu. Wa qalu kaifa yashrahu sadrah, itu kaifa yashrahu sadrah ya Rasulullah. Para sahabat bertanya, apa maksud yashrah sadrahu itu? Yashrah sadrah itu, lapang dada itu maksudnya apa dalam ayat itu? Allah sebut, dan siapa Allah nak beri petunjuk, yashrah sadrahu lil Islam. Apa maksudnya Rasulullah? Lalu Rasulullah menyebutkan, qala nurun yuqzafu fihi, itulah cahaya dari Allah yang dicampakkan ke dalam dadanya. Lalu yang syarih, lalu dia lapang, dadanya menjadi lapang terhadap Islam, terhadap iman. Itu dia. Jadi nur, cahaya itu. Qalu, jadi sahabat dia tak puas hati setakat itu, ditanya lagi. Apa ditanya? Hal li zalika min amara atau min alama? Qala, para sahabat tanya, apakah ada tanda, ada alamat tentang nur itu masuk ke dalam hati seseorang itu? Ini nur daripada Allah Subhanahu wa taala itu masuk dalam hati itu, ada tanda ke tak? Atau sama biasa saja? Sebab tanda-tanda ni penting.
Itulah Al-Quran banyak juga tanda-tanda sebenarnya. Tanda orang beriman, tanda orang munafik, tanda orang kafir. Itu sebab tanda ni untuk menjadi panduan kita. Mana yang baik. Jadi ikutan yang jahat tu menjadi sempadan. Nak tahulah tanda orang munafik macam mana. Baik tu ayatul munafik. Ayat tu munafik tu tanda lah tu. Tanda orang munafik kata Rasulullah. Jadi tanda alamat penting. Itu para sahabat ditanya, hal lizalika min amarah yu'rafu biha, ada tak tanda atau alamat yang boleh dikenali dengannya? Artinya boleh dikenali bahawa hati seseorang itu telah dimasuki oleh nur daripada Allah Subhanahu Wa Taala itu. Lalu Rasulullah menyebutkan ada 3 tanda. Yang tu perhati-perhatilah. Jadi bila diberi tanda itu supaya kita muhasabah, supaya kita menilai ada ke tidak. Kalau ada, banyak-banyak bersyukur pada Allah Subhanahu Wa Taala kerana limpah kurnia rahmatnya kepada kita yang mengurniakan nur itu. Kalau tak ada, kena perbaikilah. Kena diperbaiki. Bermula dari iman, ibadah dan sebagainya. Kan itulah antara perkara-perkara yang akan membentangkan diri kepada nur Allah Subhanahu Wa Taala itu. Okey. Pertama, saya sebut al-inabatu ila daril khulud. Al-inabah. Inabah ni makna kembali. Nanti kesedaran dia kembali kepada negeri yang kekal abadi, ini negeri akhirat. Itu ada dalam ingatan dia, kerana dia yakin bahawa kehidupan dunia ni hanya sementara. Bagaimana sebut apa ni, seorang penceramah Indonesia kata dunia ni bukan tempat tinggal, dunia ni tempat meninggal. Jadi kita akan meninggalkan dunia yang fana. Dan kehidupan ini sangat sementara. Sangat sementara. Lebih-lebih lagi kalau dalam konteks individu. Kehidupan dunia ini sangat sementara. 80 tahun, 90 tahun, 100 entah. Jangan-jangan yang boleh sampai ke umur itu. Kalau dalam konteks dunia secara keseluruhan dikatakan dunia ini dah berumur 13 bilion tahun. Wallahu a'lam, 13 bilion tahun dah dikatakan. Itu pun akan binasa, akan hancur, akan kita tinggalkan. Yang kekal abadi adalah negeri akhirat. Jadi orang yang dimasuki nur dalam hatinya, itu orang yang inabah ila daril khulud. Dia bersiap untuk kembali kepada negeri yang kekal abadi. Bukanlah bermakna meninggalkan seluruh kehidupan dunia. Itu kena faham lah. Tapi kena ada, memang ada dalam hati keingatan untuk kembali itu. Sebab bila-bila je pun, anytime. Sekarang ni macam-macam hal. Adik saya baru meninggal. Adik bongsu saya pun macam itu juga lah. Dia bukan tak berapa sangka juga lah. Tapi itulah kehidupan. Kawan saya pula yang terbaru baru juga meninggal, yang lemas. Kalau ada baca dalam Awaniyah, dalam berita banyak masuk, yang lemas di Kijal, 2 orang suami isteri itu. Jadi suami dia kawan baik saya, isteri dia 2 pupu saya. Saya pergi setelah 7 hari baru isteri dia dijumpai di Dungun. Dianya sehari masih tu jumpa. Jadi itu lagi tak sangka, baru dalam 2 minggu lepas, 2 minggu 3 minggu lepas. Itulah kehidupan. Jadi sangat sementara. Jadi orang yang dimasuki nur, dia tahu hakikat bahawa negeri yang kekal abadi adalah akhirat. Jadi itu tanda. Kalau langsung tak ingat kehidupan akhirat itu, artinya kena tengok-tengok.
Ataupun ingat tak ingat itu artinya nur tu malap lah. Dia nur ni pun ada peringkat ya. Nur yang masuk dalam ni ada peringkat sama dengan nur cahaya yang ada di alam nyata. Ada yang terang, ada yang kuat, ada yang malap. Misalnya contohnya cahaya bintang. Bintang-bintang yang kecil-kecil itu tak apa nak nampak lah. Kemudian cahaya matahari, cahaya bulan terang sikit, kemudian cahaya matahari lagi terang. Begitu juga nur yang ada dalam hati seorang yang beriman itu pun dia tak sama antara satu sama lain. Jadi pertamanya yang tu tanda bahawa seorang itu dimasuki nur dalam hati dia. Yang kedua kata Rasulullah, at-tajafi an daril ghurur. At-tajafi ini merenggangkan dirinya. Tatajafa junubuhum an madaji' itu. Tatajafa itu at-tajafi. Tajafa merenggang. Mereka merenggangkan lambung dari tempat tidurnya. Jadi at-tajafi an daril ghurur. Dia merenggangkan diri, menjauhkan dirinya daripada negeri yang penuh tipu daya ini. Ini dunia, kehidupan dunia yang penuh tipu daya. Jadi dia sentiasa berhati-hati. Bukan tak boleh ambil dunia. Sekarang ni kena cakap betul-betul, nanti lain cerita. Tapi dunia yang menipu daya, itu Allah Ta'ala sendiri yang sebut. Allah Ta'ala sendiri yang sebut dalam surah Al-Hadid. Al-Hadid ayat 20. I'lamu annama al-hayatud dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takatsur fil amwali wal aulad kamathali ghaisin a'jaba al-kuffar nabatha thumma yahiju fatara musfarra thumma yakunu khutama wa fil akhirati 'adzabun syadid wa maghfiratun min Allah wa ridwan wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Itu Allah Ta'ala sebut. Ketahuilah wahai manusia. Apa dia? Apa yang kamu tak kena tahu? Annamal hayatud dunya, sesungguhnya kehidupan dunia ini la'ibun, main-main, walahun, sonok-sonok yang melalaikan, hiburan-hiburan, lahun, wazinatun, dan perhiasan-perhiasan, wa tafakhurun bainakum, dan berbangga-bangga di kalangan kamu, bangga dengan pangkat, berbangga dengan berbagai-bagai duduk, wa takatsurun fil amwali wal aulad, dan belum-belum membanyakkan harta benda dan anak-anak, pengikut dan sebagainya. Dan kadang penduduk bukan nak pakai pun, dah bilion dah kot, macam mana nak pakai? Tapi saja seronok simpan misalnya, berbangga-bangga dengan itu. Itu kehidupan dunia. Wa takasur fil amwali wal aulad kamathali ghaisin a'jabal kuffar nabatu. Ia hanyalah seumpama air hujan. Arti pada perbandingan bahawa kehidupan dunia ini sangat sementara dan fana, akan hilang. Macam tadi lah, 100 tahun tu lama dah. Sangat sementara, sebagai seumpama air hujan yang turun dari langit, yang maksudnya ghaisin ajabal kuffara nabatu, yang menakjubkan kuffar. Kuffar dalam ayat itu bukan makna kafir. Kuffar dalam ayat itu makna petani, peladang. Oleh tumbuhnya tumbuhan, kenapa petani itu dipanggil kuffar, kafir? Petani ni kafir ya.
Itu dari segi bahasa. Jadi ayat itu kufar tu itu plural daripada kafir. Kenapa petani disebut kafir? Karena petani ini lazimnya dia menyimpan benih di dalam tanah. Jadi orang kafir ni dia menyembunyikan sesuatu. Itu sebab dia dipanggil kufar itu. Maknanya dari segi bahasanya dia menyembunyikan sesuatu. Jadi ayat menyebutkan masal ghaisin ajabal kuffar nabatuh. Sebagaimana orang-orang penanam padi, petani peladang yang takjub dengan tumbuh-tumbuhan yang dia tanam, maknanya tumbuh karena air hujan itu. Semua yahij, kemudian tumbuhan itu hidup, kemudian fatarun musfarra, kemudiannya dia lihat tanaman itu menjadi kuning, layulah, thumma yakun hutama, kemudian hancur berkecai. Itu perumpamaan hidup dunia yang sangat singkat berbagi secara individu. Dan Allah sebut wa fil akhirati adzabun syadid. Di akhirat ada azab yang pedih. Untuk siapa? Untuk orang yang tertipu dengan kehidupan dunia, yang mengambil dunia hanya semata-mata hawa nafsu. Yang itu diancam oleh Allah azabun syadid wa maghfiratun minallahi ridwan. Dan di akhirat juga ada keampunan dari Allah dan keredaannya. Itu orang yang menggunakan dunia ini sebagai jalan untuk menyampai kepada keridhaan Allah. Dan akhirnya Allah sebut wa man hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Tidak adalah kehidupan kesenangan dunia ini melainkan kesenangan yang menipu daya. Jadi orang yang dimasuki nur dalam hatinya sebagaimana disebutkan tadi, antaranya dia renggang daripada dunia yang menipu daya. Ini dunia yang tidak membawa dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu tanda yang kedua yang Rasulullah sebut. Itu nilai-nilai lah sendiri, muhasabah lah sendiri. Sebab kita ni akhir zaman, nak cari guru yang mursyid payah. Guru mursyid ni macam mana Rasulullah? Pastilah. Kemudiannya para ulama daripada Allah, mursyid ni apa? Antaranya dia tahu penyakit anak murid dia, macam Rasulullah kan. Bila ada sahabat tanya tentang sesuatu, dia jawab sebenarnya mengikut keperluan dia, apa masalah dia sebenarnya. Itu mursyid. Misalnya ayul amal afdal, apa amalannya afdal? Rasulullah jawab tak sama. Jadi dia tengok orang tu, kalau dia memang orang yang baik, 2000 apa dan sebagainya, semua semayang, kadang-kadang dia lewat, kadang-kadang terkeluar, buat apa guna Rasulullah beritahu bahawa amalan yang afdal itu buat baik 2000 apa? Memang dia dah buat baik dah. Itu Rasulullah kadang-kadang sebut as-salati fi waqtiha, semayang pada waktunya. Itu amalan yang afdal. Kerana orang tu itu sebagai contoh. Jadi akhir zaman ni nak cari guru yang mursyid yang macam tu bukan tak ada langsung, tapi sukar, takut juga ya. Saya dulu pernah masa tu dengan Tuan Guru Juma, guru saya tanya dia tentang guru mursyid. Dia tengok carilah. Dia cakap, saya ingat ni, pergilah cari dia, kata kalau ada jumpa beritahu saya. Dia nak uji itu dululah, sebelum dia berguru nak kena uji dulu ni, ia ke dia mursyid atau tidak. Jadi artinya zaman yang sukar untuk apa ni, kembali kepada hadis-hadis Rasulullah SAW sebagai petunjuk tadi. Jadi kitalah muhasabah sendiri. Nak cari guru yang apa ni, nak tahu tentang penyakit kita, payah tadi ya.
Jadi dalam hari ini Rasulullah beritahu dah. Yang keduanya tadi, iaitu orang yang merenggangkan dirinya daripada dunia yang menipu daya, dunia yang tidak membawa dia kepada Allah, kerajaan Allah Subhanahu wa taala, kepada agama. Itulah namanya. Yang ketiganya Rasulullah kata, al-isti'dad lil mauti qabla liqa'il maut. Dia sentiasa bersiap sedia. Dia sentiasa bersiap untuk menghadapi kematian. Artinya bagaimana sebut tadi lah, dia tak leka kematian bila-bila pun akan menjemput kita. Sahabat saya ni yang mati dia pelik sikit lah, tapi bila saya tengok itu, saya teringatkan ayat Allah Subhanahu wa taala. Dia duduk di Temeloh, pergi bersama keluarganya, berehatlah kiranya ke Kijal. Malam pukul 4 pagi, subuh, dia keluar daripada rumah dia dengan isteri dia. Pukul 4 pagi kot, ya? Keluar bawa tikar. Agaknya nak duduk dekat tepi pantai tu berdua, suami isteri. Suami umur 60, isteri umur 59. Agaknya pasal takut siang kot orang tengok ke. Jadi pukul 4 subuh. Kalau dalam komen Facebook tu macam-macam komen tu, ya? Facebook Esra Awani misalnya, macam-macam. Saya masukkan, saya sambung sikit, ya. Ada yang kata nuntut ilmu hitam ke apa, macam-macam, ya. 4 pagi pergi tepi pantai Bahal. Saya kata dia orang baik, dia seorang budak yang baik. Dia memang lulusan ekonomi daripada UKM, tapi kemudian dia masuk pondok, ya. Dia belajar pondok dan kahwin dengan anak tok guru besar. Isteri itu seorang anak murid lulusan Azhar. Jadi nak kata dia ada ilmu hitam dan sebagainya, itu tuduhan yang, tetapi biasalah netizen ni ikut dia pun nak cakap lah. Apa yang terlintas dia ditulis je. Saya masuklah komen, saya jarang komen Facebook ni, tapi dah melampau, bertuduh orang macam-macam. Sebab kawan baik saya kenal betul dia siapa. Balik ceritanya, jadi bagi saya teringatkan firman Allah Subhanahu wa taala, qul in kuntum fi buyutikum la barazal ladzina kutiba alaihimul qatlu ila madajihim. Dia duduk di Temeloh, pergi ke Kijal malam pukul 4, pergi ke tepi pantai Kijal itu, lalu wallahu alam, tak ada siapa yang tahu, cuma mengikut pakar-pakar di sana ada sejenis ombak, rip current, dipanggil rip current. Ombak tu dia sambah, bila dia datang tu, siapa ada tepi-tepi itu di sana. Mungkin itulah sebab. Tapi balik pada ayat, katakanlah jika kamu berada di rumah kamu, nescaya akan keluar dari rumah kamu itu orang-orang yang telah ditentukan kematiannya ke tempat pembaringannya. Jadi bila saya teringat apa ni, ya Allah ya Rahman. Jadi orang macam-macam komen. Sedangkan ayat Allah telah menyebut kalau kita dah ditentukan kematian kita di situ, kita akan keluar. Kita akan keluar menuju ke tempat pembaringan dia. Saya sedih juga sebab kawan baik saya memanglah sebab ini pun juga isteri. Jadi itu balik pengajaran pada kita bahawa kematian bila-bila saja. Sebab itu kena isti'dad, kena sentiasa bersedia untuk menghadapi kematian itu sebelum dia datang. Persediaannya sebagaimana sedia maklum lah, wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa.
carilah bekalan, persediaan bekalan untuk ke negeri akhirat itu. Dan sebaik-baik bekalan itu takwa. Takwa dengan maksud buat apa yang Allah Ta'ala suruh, tinggalkan apa yang dia larang. Okey. Jadi itu berhubung dengan nur secara umum. Balik kitab tu sikit, nur keyakinan. Nur keyakinan. Jadi keyakinan yang diumpamakan sebagai nur, cahaya yang Allah campakkan ke dalam hati orang yang beriman itu. Dalam hati orang-orang yang arif. Arif ni orang yang kenal Allah. Arif tu pun ada peringkat lah. Arif ni semua gelaran biasanya. Arif ni diberi gelaran pada mereka yang sampai ke peringkat pengenalan ma'rifah, peringkat yang tinggi. Tapi sebenarnya bagi orang awam juga arif, arif billah. Arif itu mana? Orang yang kenalkan Allah Subhanahu wa ta'ala, yang beriman dengan Allah, yang tahukan Allah, orang arif lah itu. Cuma gelaran itu biasa diberi kepada mereka yang telah mencapai tahap makrifah yang tinggi. Jadi nur keyakinan yang masuk dalam hati itu salurannya langsung dari nur yang berasal dari perbendaharaan yang gaib. Itulah Allah Subhanahu wa ta'ala, sifat-sifat Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah menerangi alam benda yang lahir, yang zahir ini dengan nur cahaya benda buatannya, matahari, bulan, bintang tadi, dan nur yang lain itu semua juga adalah daripada Allah Subhanahu wa ta'ala sumber. Dan Allah menerangi hati batin orang yang beriman itu dari nur cahaya sifat-sifatnya, nur cahaya Allah SWT secara langsung. Jadi bagi mendapatkan itu atau meningkatkan degree nur itu supaya dia menjadi terang. Kalau mungkin sekarang ni sekadar bintang-bintang yang berkelipan tu, malap-malap je nur yang ada, dia boleh ditingkatkan sehingga menjadi seperti matahari, bulan sungguhan atau matahari. Jadi jalannya tak ada lain, itu melalui ibadah yang sebagaimana disebutkan dulu, dan itu ibadah itu ada nurnya, ada cahaya. Jadi dengan memperbaiki ibadah kita secara berterusan, sama ada ibadah-ibadah yang khususiyah, ini ya ibadah-ibadah fardu ain, dan begitu juga dengan amalan-amalan yang fardu kifayah. Perbaiki, perbetulkan niat dan sebagainya. Karena itu semua sumber untuk Allah memberikan nur kepada kita. Ibadah-ibadah yang wajib, sembahyang, puasa dan sebagainya itu jangan merasa dah sempurna, dah hebat, kena diperbaiki dari masa ke semasa. Karena kita tidak mungkin mencapai bagi tahap kita mencapai kesempurnaan dalam ibadah itu. Bagaimana yang sering saya sebutkan, hatta Rasulullah SAW pun insan kamil, insan yang sempurna itu pun masih merasa bahawa dia tak sempurna dalam ibadahnya. Sebab itu dia istighfar selepas sembahyang. Jadi kena terus memperbaiki. Kemudian antara ibadah yang penting selain daripada ibadah-ibadah yang disebut, ada ibadah-ibadah sunat, sembahyang sunat dan sebagainya, itu perbaiki zahir dan batinnya. Dan antara ibadah yang penting iaitulah zikrullah. Itu sangat penting dalam meningkatkan nur keyakinan kita dalam hati kita itu, insyaAllah dengan memperbanyakkan menyebut nama Allah. Dan ulama juga menyebut antara lain juga yang penting selain zikrullah, termasuklah selawat dan sebagainya itu, baca Quran dan lain itu ya, iaitu sentiasa mengingati nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala, sentiasa menghubungkan nikmat yang kita peroleh ini sumbernya Allah.
wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Apa yang ada pada kamu dari berbagai jenis nikmat itu Allah, daripada Allah Subhanahu wa taala. Saya ingat itu. Sebab itu sebenarnya doa-doa yang diajar dah masuk. Doa-doa yang diajar sikit Sayyid Abi yang sikit tu yang diajar Rasulullah SAW itu sebenarnya antara lain untuk mengingatkan kita supaya menghubungkan nikmat itu dengan pemberinya. Lepas makan kita berdoa, alhamdulillahillazi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin. Segala puji bagi Allah yang memberi aku makan. Itu maknanya menghubungkan nikmat dengan pemberinya. Doa itu bukan untuk budak tadika, bukan untuk budak pasti, ya. Doa itu penting. Sehingga dalam sebuah hadis Rasulullah menyebutkan Allah redha. Bukan senang cari keredaan Allah, tapi Allah redha hambanya yang makan. Kemudian dia menyebut doa ini, alhamdulillahillazi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin. Segala puji bagi Allah yang beri aku makan, yang beri aku minum, dan menjadikan aku yang beriman. Kalau kita tengok doa-doa yang diajar Rasulullah itu sebenarnya untuk mengingatkan kita tentang nikmat yang kita kecapi itu semua sumbernya Allah. Tapi kita kadang-kadang lupa. Jadi kena lazim apa ni, itu akan meningkatkan insya-Allah nur keyakinan hingga tahap nantinya apa yang disebut tauhid syuhudi, tauhid dalam bentuk merasai Allah SWT kewujudan sifat-sifatnya. Jadi sekat itu dulu, nanti kita sambung yang akan datang pun masih cerita tentang nur juga, cahaya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih.